Pamiarsa, operasi pendisiplinan COVID-19 kamargiang antuk ngelingang krama mangda disiplin protokol kesehatan sajeroning megat panglalah COVID-19. Giat disiplin sane kajangkepin tes rapid antigen gratis puniki miolihang sokongan saking krama tur kaaptiang sida mamargi ngantos pandemi matilar. Panglimbakan kasus COVID-19 ring Denpasar kantun nglimbak. Ring galah ungkuran penincapan kasus anyar kakantenang nincap napi malih daweg kakeniang varian baru COVID-19. Katarkayang krama sayan ngluputang tur nenten disiplin nglaksanayang protokol kesehatan. Bali sane kadadosang model percontohan pengendalian COVID-19 olih pemerintah pusat rumasuk zona merah. Presiden Joko Widodo nguduhang Panglima TNI miwah nincapang pamargin disiplin protokol kesehatan. Operasi penggiatan pendisiplinan COVID-19 TNI Polri puniki kasokong olih tim gabungan sane kamargiang daweg tanggal 31 Januari ngantos tanggal 8 Februari. Operasi inucap katujuang ring genah-genah ramia sane matetujon antuk ngelingang krama mangda setata disiplin nglaksanayang protokol kesehatan, inggih punika nganggen masker, nyaga jarak tur nenten mapupul, saha ngrajeg ngwajikin tangan nganggen sabun ring toya sane membah. Operasi giat disiplin COVID-19 puniki taler kajangkepin antuk pamargin tes rapid antigen gratis, sane molihang apresiasi miwah sokongan saking krama. Pangayah Pura Kahyangan Jagat Griya Anyar Tanah Kilap Denpasar Selatan, Wayan Sukada, dahat nyokong operasi giat pendisiplinan COVID-19 miwah tes rapid antigen gratis sane kalaksanayang TNI napi malih ring genah suci kaagamaan tatkala rainan. Kaaptiang pamargin puniki sida rajeg kamargiang ngantos pandemi COVID-19 sayuakti matilar. Saya dari kepanitiaan Pura Griya Anyar Tanah Kilap memohon kepada damu-damu saudara, ya, yang tangkil ke Pura Griya Anyar Tanah Kilap biar bisa menjaga protokol kesehatan dengan cara 3M itu yang dianjurkan oleh pemerintah, yaitu mencuci tangan, pakai masker, dan jaga jarak. Itu kita upayakan dulu. Ya. Nama Bapak? Dan saya sebagai juru diki membantu pemerintah dalam hal menangani masalah COVID-19 ini di Priangan Tanah Kilap. Pungkuran kaaptiang pemerintah sayan urati tur maprakanti sajeroning nes panglalah COVID-19. Krama taler madue rasa eling sane becik antuk ngwantu program pemerintah sajeroning nampenin pandemi COVID-19. Artaya, Bali TV.